y Jime obviamente no aguantaríamos a Ronquidos. a un hombre que ronca. Tú sí. Yo O sea, tengo sueño profundo, entonces cuando uno tiene sueño profundo no suele escuchar. He estado con chicas que han hecho como que eso. Que ese ronquido, que no es ronquido. Que son ronquidos cute, ¿no? de princess. Claro. O el... Claro, hay chicas que roncan como princesas. Sí, yo digo, wow, sí, no te molestes, mi amor. Quédate dormido, ahorita hago el desayuno. Y me quedo dormido. Alonso, tú no sabes hacer desayuno. ¿Cómo sabes? Causa. Qué silencio tan... Te vende Oh. sola.